atas bawah. Nah, gate nomor 30. Aku salah bawa guys, ini basuri yang lagi viral. Nah ini guys, bagus guys, modul yang ke 111. Maaf guys, iklan. Nomor 32. Nih guys, nanti corongnya nggak ada guys. Guys, kita biar full strobo. Bagus guys kalau full strobo. Guys, datangnya barengan kan. Ini guys, jadi sudah Kids Panda, tapi Kids Pandanya beri guys, maaf. Pas banget guys, besok di TV aku. Ini guys, bukan ini guys. Nah ini namanya guys. Nah ini kagak bisa dibaca guys. Kalau kalian kepengen penasaranan Tuan Muda, kita pakai dulu Tuan. Salah guys. Bentar guys. Tuan Mudanya yang mana ya guys? Ini harusnya Nabila nih.
Nabila guys, pas banget guys, Nabila. Terus guys, ini aku lagi, nah ini dia guys. Nabila. Look guys, iklan. Nomor 34. Kita kasih corong dulu ya guys. Nah ini guys corongnya. Nabila kan sekarang. Nabila kan sekarang udah 18 corong guys. Kalian belum tahu ya guys. Kan Nabila udah 18 corong. Nah, sudah guys. Jadi aku pencet apa ya guys? Nah ini guys. Udah nyala guys. Pelan dulu guys, bentar doang. Mami Kiki Trans Nabila nih. No, sopirnya ganti ya Mi. Sebenarnya bukan Abah Denny lagi. Kalau Abah Denny lagi bagus itu. Bentar guys, kita keluar dulu bentar. Kita keluar dulu guys, kita main lagi. No guys, aku lagi nonton Bus guys. Tapi malah direbut sama mak saya.
maaf guys tadi. Nah, guys, tapi kita agak berbeda. Kita pakai JB5. JB5 enggak ada guys. SR2 enggak ada. Ini guys, JBus 5 apa guys? Albino guys. Albino udah pernah guys. Orange ini. Terus orange ini apa ya guys? Tuan muda guys, tuan muda. Asli. Ntar guys aku mau ngencing yuk. Aku lagi ngonten nih. Ya nggak usah diomong, aku mau ngencing dulu. Ngencing. Bufo. Kagak ada yang ngoyot ya, sepi-sepi aja itu. Dia lagi. Hapus nih konten aku ini tuh hapus. Ya udah. Ini lagi teng. Waduh. Maaf guys.